Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathing'ĩlĩĩla vata wa ndongoi ila nyuve kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũthũkũma vamwe nĩ kana kũthũkũma ene nthĩ kwĩanana na mavata ala mekũmbĩlĩte. Kinengo aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mboya sya kũtũnga mũvea kya MCA wa wodi ya Mũtongunĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Benjamin Mulandi kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtundumo Kakeanĩ, vala waweta vena vata ngwatanĩo katĩ wa ũkava wa silikalĩ ya Kitui na mbunge ĩsu. Ĩlivoti tũkũelewe mbeange nĩ Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwamenda atongoi ala anyuve nĩ ene nthĩ kũthũkũma kwa vamwe me ngwatanĩo no kana kũtethya ene nthĩ. Kinengo aweta kĩĩ aineena na ene nthĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na kũtũnga mũvea kya MCA wa wodi ĩsu Benjamin Mulandi kĩla kyatwawa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtundumo. Vethĩa na assembly, na vethĩa na executive. Executive ĩtevo, ve na assembly nzei, ve serikali. Assembly ĩtevo, ve serikali. Kwa hivyo ngavana na ma MCA no mathũkũmaa ĩmwe. Mbaitũ, vate na ngwatanĩo ya ngavana na Mulandi, vaa Mũtongunĩ mũyango na mũndũ vethũkũmĩka. Sawa sawa. No kũla mbunge twaisye, na twanena ngavana twasya, ngavana na ma MCA nĩtũthũkũma twĩ ĩmwe, tũkwatane kw'oko. Nĩkwĩthĩa inyw'ĩ ninyw'ĩ mwekeanĩisye Mulandi ĩsyoki ĩmwe na Malombe. Kinengo nĩwaweta kana ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaendee kũthũkũma kwa vamwe no kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. Nake Malombe nake nũningĩte mbunge ndaĩa, na mi mbunge nĩmũningĩte ndaĩa. Kwoou mbaitũ, kwoou twenda kũthũkũma. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana vena vata wa memba ma mbunge sya kaunti ya Kitui kũnengwa kĩnandũ kya Ward Development Fund no kana kũtetheesya kũtwaĩsya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. MCA monthe ala mokie na matanoka, nĩtũkwasya Mulandi tũmwendete mũno, nĩtũkwasya nĩ mũvea nũndũ wa kũmũsakũa. Pia kwa niaba ya serikali ya Kitui ĩla ĩtongoeswe nĩ Doctor Julius Makau Malombe na mũnini wake Augustine Wambua Kanani, nakwa ta spika nĩnambĩte tũvo, nĩtũkwasya Mulandi nĩ kĩtuĩ kĩnene katika serikali yitũ ya Kitui. Na ũu Mheshimiwa Jacinta awetie, na Jabora aweta, na yamwongelela kana MCA nde kĩnandũ. Twendee kũkitĩa kĩnandũ kya MCA. Oyu, wona Mulandi awĩka ũndũ wake, akũnaa na ũla mũsala wake akwete. Na ũũ mũsala wĩthĩawa kũsũvĩa syana, kũseũvya family, ĩndĩ kĩla akwata, omwĩkĩa kĩendi, omũsũvĩa. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Matinyani Sylvester Munyalo kana Yamo, vala waweta kĩnandũ kya memba ma mbunge sya kaunti nĩ kya vata mũno nũndũ kĩkamatetheesya vanene kũsukuma maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Twĩ vandũ va Mũtongunĩ, atongoi monthe manengwe ndaĩa. Mayakũnie kula thanthatũ. Ekwe mwakũnie kula thanthatũ. Waendie 11 wakũnĩa mũsumbĩ. Wathea kwĩthĩa wakũnĩa ngavana. Wathea wakũnĩa seneta. Wakũnĩa women rep. Wakũnĩa MP. Na wakũnĩa kalũmaita ketawa MCA. Ĩndĩ kyathũkana kyonthe kĩveti kyaisiie kĩndũ kĩkiwe MCA. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩkiwe MCA. Bishops tuombee ma MP wapitishe kwa bunge. MCA apatiwe kiti, apatiwe Ward Development Fund. Na hatuulizi Ward Development Fund to compete na MP. No, we are asking Ward Development Fund so that we serve the people and we serve them rightly. Ili tukipatiwa Ward Development Fund, hakuna mtu atasema ati nataka kwenda juu, mwingine chini. We will all be leaders of this country. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Mũtongunĩ ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.